Түмүккэ спорт сонунуттан Хаандыга бөһүөлэгэр Алроса спорт уонна культура киинигэр мас тардыһыыга оройуоннааҕы күрэхтэһии буолла. Улуус күүстээхтэрин оҕолор, улахан дьон уонна бэтэрээннэр диэн саастарынан арааран быһаардылар. Дьулустан Толстяков материалыгар. Бу күн Байаҕантай нэһилиэгэ Мэҥэ Алдан, Саһыл, Хаандыга бөһүөлэгин мадьыналара улуус сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэр иһин уҥа-хаҥас түһүстүлэр. Күрэххэ уһаттата аллара саастаах оҕолор, 1997 сылтан үөһэ саастаах эр дьон, спорт ветераннара уонна дьахталлар уопсайа 70-тан тахса киһи кытынна. Мадьынылар көрөөччүлэргэ сүрдээх тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөртөөн спорду сэҥээрээччилэр бу күн үөрүүлэрэ муҥура суох. Оттон өр дьарыгым тартыстым. Бэнитте олус күстээхтэр эбит. Бэйэбин күспүн холонары кэбдим. Так, эрдэ дьарыктана дьүтүм. Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр мас садыһытын тренерэ суох. Ол да буоллар оҕолору гиревой спорт тренерэ Сергей Дарбасов дьарыктыыр. Тренер үөрүүтүгэр бу күн 12 киһини аҕалбытыттан тоҕуһа бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр. Ол курдук оҕолорго 56 киилэ ыйааһыҥҥа Христофора Пана, алтыаҥҥа Дарбаһап Игорь, дьахталларга 70-тан тахса үөһэ ыйааһыҥҥа Надежда Христофорова бастакы миэстэни ыллылар. Кыра иһин кыра эрдэхтэринэн дьарыктаналлара өссө үчүгэй. Тоҕо диэн оҕо улаатан иһэр оҕо дьарыктаннаҕына, хамнаннаҕына элбэх өйө-санаата барыта онно тэҥҥэ үлэлиир, быччыҥнара күүскэ сайдаллар. 1998-99 сыллааҕы төрүөх оҕолор сүүмэрдэммит хамаандалара кулун тутар 13 күнүгэр Дьокуускай куоракка улус чиһин көмүскүөхтэрэ. Дьулустан Толстяков, Саха телевидениета, Хаандыга.